Quem é essa? Minis, é pa fla nhos ma sta ben fika ku nha kabelu alizadu pamodi ka kre nha kabelu kaxeadu mas e ta spera ma nhos ta kontinua ta sigi nha trabadju i é isso. Xinti é flambu di undi A terra bunita ki não se confunde Lady CV, ame Lady CV, Lady CV, Lady. Qual é minis? Gentis di máscara pamodi nu sta em pleno pandemia né? Mas a gente tinha combinado esse vídeo há muito tempo com Sandra e gosi como dja abri salão novamente N ben konxe. Oji N sta ben faze un transformason ki a 2 anus N ka fazeba, ki é di stika nha kabelu kaxeadu pa N odja ki tamanhu ki es sta. É so pa odja konprimentu mesmu. Veio es versatilidadi ki nos kabelu krespu i kaxeadu ten i uza-l di forma lizu, uza-l di manera ku kre, mo ku ta xinti más filis. N ta tenta filma prusesu i é isu. Até já! Diferença. Olhar descaído. Olhar sedutor. Outra pessoa. Gente, que é isso? Gente, nha cabelo já está pronto. Sima nhos odja na resultado. E também nhos odja foco naquela sobrancelha maravilhoso li. Kel-li, né, un design pa da un levantada no olhar pa nha sobrancelha txeu descaído, nton fika top. Ten isu y muito mais li na salon. Sandra, ki é dona des projeto maravilhoso, fla-nu kuzê más ki pode enkontradu. Sim, olha, nu ten unhas di gel, nu ten depilason, nu ten progressiva, nu ta trata kabelu lizu, afro, tudu tipu di kabelu. Si bu tene, kontakta-nu. Sigui nos página Lady Chic. Bu pode faze markason online sen sen liga pa nos. Y kualker informason tanbe bu pode liga, mas bu pode faze bu markason online. Na Laranjeiro, na Praça Lopes Graça, número 9, y referência ao pé di Correio di Laranjeiro. Nu ta faze transa tanbe, tudu, pratikamenti tudu nu ta faze. Nkoji nhos ben vizita minis y atendimentu é super personalizadu minis so simpátika di tudu país. Exatamente. Top, nhos ka ta rapende ok nhos ben visita nhos fika dretu si nhos gosta di video ka nhos skese dexa like nhos inskreve li na kanal. Partilha nos página tanbe. Mas minis pode konxe ok um beju. Tchau agora tudo é máscara ka ta da pa manda beijinho. Tchau.